Gyda'r cyffyle ar ei gwartheb e gafodd yr hedwyr fantes o chwarter awr i gychwyn. Roedd eraill yn gobeithio cyflawni'r gamp ar 2 olwyn yn hytrach na 2 goes. Mae ras yn un anodd, 2 filltir ar 20 dros fynyddodd a thrwy fforestydd a nentydd canolbarth Cymru. Heddi yw'r drydydd ar 10 ras, ac fel chi'n gweld mae'n ddiwrnod braf, a ni'n gobeithio fe gewn ni ras weddol glosedd i o achos y tymeredd. Gyda thair 1010 o bunnoedd ar gael i'r redwr fyddai'n trechu ceffyl, fe ddenwyd athletwyr o bob cwr o'r wlad. Nifer o'r rheini'n rhedeg 60 milltir yn wythnosol. Y gres tanbed ganol y prynhawn oedd yn poeni'r trefnwyr, ond roedd y trefniadau diogelwch yn drylwyr. Mae tua 100% o bobl gyda ni allan ar y cwrs. Mae gyda ni hofrennydd, mae gyda ni 3 doctor, physiotherapist a sawl nyrs hefyd. Pa mor anodd yw'r cwrs? Mae'n weddol anodd. Mae tua 4,000 o drydfeiddi gyda chi i redeg lan a lawr yn gydol y cwrs. Roedd yna 10 o gyffylau yn cystadlu i gyd heddiw, eraill wedi tynnu mas oherwydd y gres. Well, we're going to go and have a go. It's very hot, so we'll go and try. Take it nice and easy to start with and see how it goes, and keep your fingers crossed. Tua hanner ffordd roedd yr hedwyr yn dal ar y blaen o ychydig, ond roedd effaith y tywydd a'r blinder yn dechrau dangos. Does neb erioed wedi trechu ceffyl yn y ras hon, i redwr ddod o fewn 4 munud ychydig flynyddoedd yn ôl. Y cyntaf i orffen heddiw oedd Zoe Jennings o Swydd Henffordd, ar gefn i cheffyl y Straid Hwsar. Nhw'n gorffen y cwrs mewn awr 32 o funudau. Yr hedwr cyntaf adre oedd Derek Green o Swydd Rhydychen, yn ychydig dan 2 awr a 10 munud. Paul Hinton o dîm rali enillodd y ras feicio. Flwyddyn nesaf fe fydd yna 4,010 o bunnau ar gael yn Wobor, sy'n sicr o ddenu mwy o gystadleuwyr eto.